Tost Ffrenig efo afala wedi carameleiddio sy'n ar y cyfer ni dan. Dych ymlaen y sy'n neu gyfadda? Ia, beth ni'n paratoi gyntaf. So, y tost ffrenig i ddechrau. So, y cwstad i mewn ni'n mynd i dod i amsugno mewn i'r gymysgedd. Sef hufen dwbl, okay? 2 melyn wy. Okay? Dim y wyau cyfan, just y melyn mewn i'r hufen. Okay? Bach o vanilla, gallwch chi defnyddio podyn vanilla cyfan neu y past vanilla yma. Mae'n dod yn tiwb. A stwff na fi'n licio defnyddio. Ie, achos mae'r pod y drud iawn yn erbyn hyn yn o sôn di, lle. Tua 4 pint y pod. Wir? Am podyn da, ond mae'r stwff ma, ti'n cael tiwb am 4 pint. So, Oce, lle A mae gwerth y jyst mariant yn gwell. Godi, dim byd yn bod yn fe. Cinnamon powder, sy'n tua llwyd mewn i fanna. Ac yna siwgr, tua 2 llwyffordd mewn i hwnna. Dwi'n licio sut ti'n gallu mesu fo llygau, achos dwi'n gorfod mynd bob tro efo'r union. Gan o hwn, gan ag arall, ie. Cymysg fach gloi, hwnna sy'n torri'r wyau lan, a wneud yn siŵr bod ddim twlpau wyau yna fe. Chi mae ddim yn moyn darnau wyau ar y bar. Fi'n gael French toast neu eggy bread mewn ffordd. Chi moyn i'r wyau wedi i'w gymysgu mewn yn iawn. So, y bara fi'n defnyddio yw brioche. Fi'n prynu'r brioche ma wedi slisio'n barod yn pecyn. Gallwch chi prynu torth, neu gallwch chi, os ych chi moyn, ffili gael gafel yna fe, prynwch y rolls bach a torrwch y crwstiau bant. Bach mwy amser, bach mwy wastraff, ond lle cadw'r crwstiau i wneud bod yn bara munud neu rhywbeth fel yna. Ond lot yn haws. Achos ti'n gallu gwneud tost Ffrengig sy'n sawrus hefyd yn dwi ti, mae hwn i ti'n neud yn un melys. So, yn sawrus, byddwch chi ddim yn dod i siwgr mewn yn gwbl, a'r cinnamon. Bach o menyn, gyntaf fi'n ac yna mewn ar bara. Just wedi lapio yn y gymysgedd. Chi ddim yn moyn i fe signo gormod mewn, chi jyst yn dod i fel crwstyn ar allan i'r bara. Ie, bach o slow wedyn tybio os hwnna ar hir, ynddi? So byddwch yn garcus jyst mewn a mas, So hwnna, naill ochr. Ni'n mynd i weini fe gyda afalau sydd wedi carameleiddio. So, top y afalen off, gallwch chi jyst pilo nhw bach o amser, dych chi gytre. Rolwch y crôn bant. Hwna'n cymryd o sydd i. Fysa. A hanner y mis, ni'n mynd Absolutely, ie. So'r falau bant. Just pilo'r dad chi, a wedyn, just denau o falau. Fi'n torri nhw'n denau, achos fi'n moyn un o goginio yn gloi. Lan i chi, pa mor hir chi moyn i goginio nhw, fi'n god defnyddio y falau bramli. Just mewn i ffrimpan twym. Sy'n byd mewn yna, ti nawr? Dim eto. Nawr yn mynd i adio menyn. Os sesiwn ti'n mynd i menyn cynta, neu... Just mewn y cwbl lot gyd yn gilydd. Chi'n moyn i fe frwno chydig? Ie, ni'n gweld y menyn yn brwnio syth yna. Sultanas sych. Wrth y modd. Ni'n licio sultanas, ynddi ni? Chi'n gweld yn dechrau brwna, a hwn yw'r cam nawr ni moyn adio yn siwgr ni. Dim yr i gloi. A chi'n moyn i wneud... Rhaid conolosgi, dyna pam. Chi'n moyn i popeth gymysged i gilydd, creu fath o carmel. Waw, mae hwnna'n edrych yn neis. Nôl at ein tost. Edrych yn ddrwg i fynd i. Ie, o di. A popeth neis yn edrych yn ddrwg. Tost drosto. Mae bod ddim drwg y dda. Gweld yn dechrau lliwio ar ei ochrau. Ie. A caramel yn dod i gilydd fan hyn. Ond y tost nawr, dwi'n gadael yn coginio un ochr, a wedyn gawn ni adio twtch bach o hifen at hwn. Dim rhaid dod i'r hifen nhw'n, ond fi licio gwneud, mae'n rhoi bach o blas butterscotch i ddod at ei gilydd. Mae'n denu popeth at ei gilydd i ni. Gwrth oes i twtch bach. Ie. Cwpl y lwyau. Mae popeth yn dod at ei gilydd. O, sgwyd hwnna di newid i lew nawr, y fe? So, blasau fel taffi chi'n mynd i gael o diwedd. Ti'n bach rhagor. Ie. I cadw y fraster i ddod gyd at ei gilydd. Mae'n denu popeth. Ar ochr, neu dod allan yn rhywun iawn. Pa mae'n meddwl nawr? Byda pwdyn i hwn neu brecwast fach. Ni'n troi hwn dros eto. Chi'n gweld pa mor feddwl ma fe. Na beth ni'n gweud, pidwch chi'ch gadle yn y hifen am rhy hir. Reit. Ie, ni'n disgyn y ddarna. Na ni, chi'n moyn i fe gael crwstyn fach. Cyna llwyen fach ni. Yr ofalau, dechrau coginio. Chi'n gweld nhw'n feddalu yn eitha gloi. Ie. So nhw wedi cymryd yn hir, ydyn nhw? Torrwch nhw digon tynna. A fale cwcan sy'n ti wastad yn iwsio fanna, fe? I fi, ond os nag oes beth gyda chi, bydd y stwff, y fale bita'n iawn i ddefnyddio, ond bydd nhw'n mynd i coginio yn lot yn gyflymach na dim byd arall. Sori, bach mwy hir i coginio, mae'n bach mwy caled. So plat nawr. So, ein bara ni. Mas o hwn. Reit, so ni. Gwyth ni ar ôl fan hyn. Angen twlsyn iawn. Na, mae fe. Gan i weld beth da ni. So bach o'n bara brioche. Am plat. Bant o'r gres. Ac yna ffrwythau i gyd. Waw. Hwnnw off, neu di. Llosgi neiliau. Falau ar ei ben. Ie. So brecwas sydd ddim yn iach, neu pwdyn fach neis. Di hefyd ddim yn iach, ond sy'n neis iawn. O.